Halo YouTubers, ketemu lagi dengan gua, Asep Ayari. Mantap. Mantap, setara. Uish, semangat. Nah, ko nyo bukti yo sanak, ah. Reporter dari Prancis yang awak kecek tadi tu. Lah maliput nyo pacu jawi sanak. Agil! Woi! Alun nan manga tu lah jatuah joki. Ah, ko. Bagi! Woi. Ah, iyolah. Oh, ndak ingin mancubo lo si bule gitu. Apa kalapak barang gitu. Tambuah je bule. Gigi gue. Masih bae. Ha. Jadi gigi. Tadi. Aku dah ambil dia dikasih buka je nah. Wah, mantap, Star.